Entonces pues nomás nos queda definir de aquí esta match, pues quién va a ser el que avanza a la siguiente parte del bracket. Entonces, Ako contra Skylar. Veamos cómo se desenvuelven estos dos titanes del Smash. Ok, empieza la match, van los dos a Stadium. Pokémon Stadium, lo más neutral, según los expertos. Ahí le meten unos apecillos, el Upper, el Opti de la Upper, 45%. Ellos prácticamente creo que no se conocen muy bien del todo, por lo que podemos ver en los resultados. Y el Sky siempre tiene buenos resultados en general. Entonces veamos cómo le va ahora contra Aku, que está específicamente fuerte. Y pues de momento ahí va, ¿no? Llega Arsene, ahí trata de castigarlo, 66-62%. Ahí empezándole a huir el Sky, muy bien ahí, sí. Ahí la presión de los backers, le hace un down throw, lo baja y intenta conectarle ese otro upper, pero pues esquiva con un air touch. 93-88, esto está parejito. Ahí... Muy parejo, la verdad. muy buen ahí, buen muy buen counter replay, ahí. muy counter ahí por parte de la caca del Ako. 93-121%. Ya los dos se van, Mira, ahí aplicando las sí, Leo. la Leo. El niño prodigio, le digo, la caca, el Ako. Es chingonada, mijo. 93-0%. Veamos que tanto logra rascar mi compita la caca. Ahí anda. Ahí el Opti lo va a enterrar. Up smash. Muy buena ahí delay de la bacheada. Era un 50-50 ahí de que podía ser el up smash o lo que hizo en esta ocasión Sky, el upper, pero pues Ako bien pudo hacer ahí, adivinar qué situación podría mejorar a él, entonces por eso hizo más lento el salir del escudito de la tierra, ¿no? Pero pues aquí estamos viendo que muy buen Skype ahí con parte a pesar de que del salió pues Arsene, no alcanzó a llegar al stage y pues ahí terminó la primera stock de Ako, ¿no? Sí. Pero no me había fijado que en teoría Sky venía limpio, nada más que pues ya los combos de Joker pues le están permitiendo. Ahí le llena de gratis le llenó el tanque de Arsene. Sí, pero igual esto sigue estando parejo, 44-47. El Sky ahí con los combos, ahí el Sky, el Joker. Combos. Ahí lo entierra, le mete el Optil y casi conecta ese upper, sin embargo el Ako no se está dejando, el acordeón anda con todo, 102-63%. Ahí le mete un backer para solicitar esa presión de los down tilt. Ahí lo va a intentar escabear. Muy buen upper por parte de... Algo muy difícil de hacer por lo que estoy viendo por parte de Sky. Él no va a ser alguien tan sencillo de escardear. Sí, considerando todo el marranero que hace tiene. Robot, pues también está especialón, o sea, y así como hace un momento vimos que le cargó todo el Arsene, pues también lo eliminó con el gustito del mundo. Pero pues de todas maneras estamos viendo un duelo entre 123 contra 145, ¿no? Se le acaba la gasolina, no. Seguimos aquí completos. Oh, el nerf fuerte. Oh, muy buen snipe ahí por parte del Sky, haciendo que termine con la segunda vida del Ako del acordeón de la caca. No me anda con todo, que la llegada de Arsene pues también retrasa ahí el momento en el que el personaje pues va descendiendo, ¿no? En este caso pues Joker se quedó ahí pues esperando que saliera Arsene y pues eso creo que le permitió que le pegara el rayo, ¿no? Y pues ahí el resultado de la segunda stock perdida, ¿no? Por parte de... Así es, compañero, el 143 de esas stock la está haciendo rendir Sky. Ako tiene que apresurarse a matarla antes de que le genere más daño, pero pues ya se viene Arsene. Ya una sopladita desde ese personaje con el Shaman King ahí adentro y pues se sale. Sin embargo, ahí está 84%. El Sky se le están haciendo los ojos de lo cachondo que están dando en esa stock. Y un bucket termina con esa segunda vida de Sky. Ambos y de manera inteligente, pues Sky va a esperar. Sky se toma un respirito ahí. Y dice, es que a pulmón seco. Ok, 84, muy buena ventaja por parte de Sky. Veamos qué hace el Ako, qué va a hacer. Ako es muy bueno para mantener la distancia. Sin embargo, parece que no tiene algún problema Sky. Tiene que lanzarle. Y vemos que está batallando Ako, Vemos que está batallando. 132 y el backer ahí que casi conecta. Y Sky fresco con un 20 y tantos %, aunque ahí vemos que ya Ako está tomando riendas de la match. Parece ser que se está recuperando poco a poquito, pero ahí lo recibió muy bien down Sky smash con ahí. el down smash.
dándole a Sky la primera victoria de este encuentro. Sí, ahí se dio cuenta pues que no hizo take, dijo de aquí soy, down smash, Adiós, papá. primera match para mí y pues lo que es. Las cosas como son. Sí, ahora veamos a dónde se van. Deciden irse otra vez a Pokémon Stadium. Ako empieza a sentir el terror por primera vez. Ay, por un momento creí que iba a agarrar Mega Man. Ahí anda mamoneando. Va a sacar Roy, sí, Roy. sí. Quiere metérsele en las entrañas el acordeón. Y damos inicio a esta segunda match de los Losers cuartos, donde Ako ha cambiado de Joker para jugársela con Roy. Sí, ahí empiezan los compitos. Doble Nerd, 34%. Ahí le mete una cachetadilla, 21. Lo agarra, lo lanza para atrás. Ok, ahí Creo un que poquito de la interacción. La idea de traer a Roy, pues sería la ventaja de que Rob es un personaje grande, entonces pues Sí, y creo que puede meterse un poquito mejor con el Nerd. sí. Entonces igual la espada, pues con el mero mole está en la manita técnicamente, pues ahí sí pues es más fácil ejecutar esa acción, ¿no? Entonces Sí. Aparte creo que puede meter mejores combos que con con Ako, pues lo estamos viendo aquí. ajá, que con Joker. Joker como que necesitas estar un poquito en tierra para caer en todo el mind game. Y pues Rob es un personaje que se está moviendo arriba abajo, entonces ahí la respuesta por parte de Ako está funcionando bastante bien, 47, 55%, 60. Ahí lo va a aventar para afuera. Sale, regresa bastante bien. Ahí no hay castigo, muy Y bien ahí casi llegando a la se lo llevó esquina. ahí. Le mete el roll y lo jondea para atrás. Ahí le aventa el gyro tratando de pegarle, pero Ako logra regresar muy bien con ese Nerd. 76% ya de esa segunda vida. Le mete el left y lo vuelve a sacar fuera del stage. Intentó para el Gyro, pero no lo consiguió ahí. No, muy buen Uy. take ahí por parte de Sky. Y vemos que estamos nuevamente parejos, nada más la diferencia pues es el stock extra que tiene ahí Ako. Entonces veamos si es Fue muy buena pinta, ¿viste? Lo aventó por abajo, le hizo un grab y para la cocina. para la cocina. Ahí termina ya con esa ventaja de stock por el momento, pero aún tiene la de porcentaje. Ya de ahí una soplada se va. Sí, le de tira efecto, un está la grab soplada. attack, algo pues cuestionable, ¿no? Sí. Pero pues ni modo, otra vez la strat de ventaja por parte de Ako ahí jugando con el yo-yo. Lo lanza fuera del stage, de repente se aloca el Sky y le salen una set, trucha. 22-24, lo lanza para atrás. Uy, Ahí, intentó ahí clavarlo ahí. tiene la presión, tiene los juegos con el yo-yo. Lo vuelve a lanzar para abajo y Oh, muy buena otra conexión vez con ahí. ese forward smash. Se lanza por él y casi conecta ese pero Casi, sin embargo casi. 108%, stock no la ha tocado para nada a Ako. Ahí le le pica la rodilla. Ahí va que por parte de Ako también quiere responder. Ahí tirado, pero no, pero lo espera. Uy, está jugando con sus sentimientos, con sus intenciones. Ahí la tiene, 89-119. Ahí lo intenta agarrar, pero lo agarra, lo jondea para afuera. Intenta pegarle con el No, gallo llegó, ¿y qué un pasó? fastball ahí peligrosón y termina con la segunda vida de Ako. Last stock para los dos, 89% contra 0. Ahí le mete un Backer. jab a Backer, 115. Veamos cómo regresa el Yukar. Side B. El side B se a fue. la muerte, amigos. Sí, ese personaje no perdona, ya saben que pega como troca. Y pues Ako toma su segundo juego. Sería el primero. ¿El primero? Sí, Su 1-1 van. Oh, ok. El primer juego van 1-1, juego 3, señores. Como les dije, el niño prodigio, la profecía. Este niño es cachondo, Este niño es cachondo. Sin embargo, ahí vemos cómo me tuerce el hocico del Sky. Dice que él también puede. Pues sí. De hecho, ahí pueden ver sus tatuajes. Ahí tiene un yo-yo en honor a mí y al Rob. Lo amamos al Sky. Y tenemos la tercera match iniciando aquí. 1-1 entre Ako contra Sky. Vamos si ya descifró este Sky alguna manera de poder acercarse de manera más efectiva en contra del Roy de Ako, o si lo que estamos viendo significa que Ako ya encontró la manera de vencer a este Rob. 91% se cree Mario el niño. Ahí con los combos de Source Pod, a Jab, a Source Pod, a Upper. Pero pues bueno, 107-49 lo lanza con un backer, creo que fue un backer, sí, ¿verdad? Ahí le quita la primera stock a Skylar.
9.59%, ese stock de Ako está bastante fresca y de hecho ya lo emparejó un porcentaje 60, ya hasta la rebasó. Un caratazo ahí, buen parry a OB, 87.75. ¿Cómo chingan acá en el stream? Aquí 99.107. Una situación un poco... Ojo, le mete un Up Smash en ahí. toda la cola, al Ako le quema así, pues a mí también me La dolería. trampa perfecta entre el gyro ahí en la orillita, pero pues si llegas por la plataforma, pues aquí te voy a estar esperando yo con mi Up Smash, ¿no? Así es. 17 a 16% de ahí. Lo mantienen afuera del stage, Ako. Sin embargo, ahí lo deja regresar y intenta hacer un ledge que no conecta, Y pero con le mete ese ese backer que acaba con la segunda backer. vida de Skylar. Ok, una Cae en situación ventaja peligrosa. completa de una stock. Ahí lo lanza para atrás, le mete el dash attack, el fair y el side B a ver si lo va a conectar. Sin embargo, logra regresar bastante Quería bien. Ako. llevárselo rápido, pero no lo logró. No lo logró, o sea, sería algo... Ahí una tarea muy difícil poder conseguirlo, ejecutarlo. Sí, Quién ya. sabe, tal vez pueda lograrlo, pero siento aquí que pues realmente Ako fue el que tomó la ventaja de utilizar las plataformas, ¿no? En este caso estamos viéndolo que no le está permitiendo hacer mucho a Sky. Sí, Ako en estos momentos trae un buen momentum y eso es lo difícil, quitárselo porque empieza a observar todas sus opciones como deben de ser y lo que logra es que no te le puedas acercar y mientras él te está golpee. Ahí intentó un Tomahawk bastante bien visto por parte de Skylar, le tira un Uy. fair para sacarlo y le Se quita la segunda lanzó vida a con Ako. todo directo a pegarle. Entonces volvemos a Lance Stock, pero pues tenemos la desventaja de Rob con un 101 Ok, un backer lo lanza otra vez y para un Ako atrás. completamente fresco, ¿no? Y ahí, uy, casi Uy, se veía venir el backer. sí, la verdad creo que el backer se conectaba en la primera, pero pues ya es pasado, le tira el lobby. No es Para suficiente salir de esa- todavía, de esa pero presión. Aquí anda todavía Sky con nosotros. ¡Ay! Otro aéreo que no, y ese Fer se lo llevó. Muy muy bien visto ese rol, ya se hizo por atrás y le castigó con un eso poderosísimo fair. El Fer necesario para terminar con esa tercera match. Así es. Segundo juego para Ako, juego 4. Veamos Sky cómo va a responder. Parece que vamos a mantener a Roy. Porque pues le está funcionando muy bien en estos momentos, pues no habría necesidad de cambiarlo. Entonces, Sí. muy listo por parte de Ako. Y pues estando en Battlefield, pues ahí sí tendríamos que ver si ahora el beneficio de estar ahí, pues es para Ok. para el Rob de Sky, ¿no? Porque pues ahorita sí vimos que sí aprovechó más Ako las plataformas que Sky, ¿no? Y se supone que pues la idea era del counterpick, pues fue de Sky, ¿no? Entonces, Sí, pues es que a los dos les beneficia realmente. Mientras tanto, pues aquí estamos. Es que empiezan parejos realmente. Ahí lo manda por atrás, le hace un back throw. Carga un poquito el yo-yo. Ese downer que no logró conectar. 75 lo lanza afuera al stage, pero llega con un fair. Le mete otro fair, 97 a 75. Le mete Uy, un el side B ahí que casi acaba con la primera vida de Skylar, pero pues el personaje es pesadito. Ahí un... Ok, ahí se intentó mamonear el Ako, sin embargo le responden con un down throw a Oper, que casi acaba con su vida, 173% a 91. Ahí le pega el source por del Nair, sacan a Skylar afuera del stage, sin embargo regresa, los dos hacen spot dodge. No hay castigo ahí, el Joey haciendo su jale como siempre. Un spike que casi conecta, regresa haciendo el side B y lo lanza fuera del stage. Ahí el caratazo por parte del robotcito. Ahí en la espera, muy paciente Sky por parte de él, viendo ver lo que hace. Lo sigue manteniendo en la ledge. ahí intentó hacer las triquiñuelas con el yo-yo, pero no le funcionó. Sí, ahí mientras está cazando, intenta ver qué puede cazar Ako, pero lo sigue manteniendo ahí en la esquina. Oh, y el Wally lo termina matando con ese Nair. Ok, ahí va regresando, intenta regresar Wally. Muy bien regreso ahí con el OP, con el salto. Ahí uno que otro rol no es castigado, otro rol que no es castigado. El backer que no funcionó todavía. Regresa, se mete un backer para darse impulso, tira un side B, se le ocurre Sí, el totalmente error a ahí. Ako y lo contrarresta con un forward smash. Ambos con su segunda vida, prácticamente nuevas.
down throw, caratazo, yoyito. Veamos cuál va a ser el setup. Ok, ahí la espera por parte de Sky. Él sabía que no iba a conectar ese side B. Ahí se lo mete toda. 77, 4%. Ahí se están midiendo más. Skyler está empezando a llegar un poquito más, Sí, más tranquilo. Sí, así más es. tranquilo. Está presionando, pero está más tranquilo. Mientras ahí vemos los combos. El Laco intentando hacer daño donde pueda. Backer, Nair, Upper. 54%. Ahí lo vuelven a agarrar. Uy, el up Sí, smash conecta el ahí. up smash ahí. Y Muy otra buena vez ahí. el error del Muy buen tech. down smash ahí. Sí, exactamente. Tienes que estar preparado para tequear. Porque pues te pueden pasar ese tipo de cosas. Ahí un up ahora shield para salir de la presión. 75% a 15. Ahorita amigo Leo dice que no es un yoyo, es un trompo. Uy, ya Coco Santa hasta el fondo. Carnal. ¿Le entendiste, no? Yo le voy a seguir diciendo yo. El Blade, vale, así el Blade, pa. 106, 56%, lo trampan en el suelo, le mete un Oh, knocktail, el le mete cielo el volado. upper. 85 a 116. Skyler aún conservando su segunda vida. Y con Me eso cayó se el va la hocico, ya última. última vida de los dos. Última oportunidad de Sky. Oh, juego 5 amigos. Ahí agarra el yo-yo, que quiere su setup, y le electrifica tiempo. todo el cuerpo al acordeón, al K-Cord. Y pues Sky logra llevarse el juego 4, perdón, haciéndolo un 2-2, Los dos Ju- amigos. Juego 5, Juego 5 otra 5. vez. Nuevamente amigos, estamos viendo un juego 5 aquí, demasiada intensidad entre estos dos. Sí, sí. ¿Será el que avances? El Sky? el acordeón nunca se esperó este contrincante. Que dijo, cabrón, ¿qué está pasando aquí? Pero no se va a dejar, no se va a dejar. Si aquí sobra algo es la voluntad. Y aquí la voluntad definirá quién va a pasar a la siguiente parte. Sí. Si no sean de voluntades, deben verse Black Clover, porque ahí hay la voluntad ahí sobra. Pero bueno, regresamos al pinche match. Llegamos a PS2, recién inicié PS2. Y ahí empiezan los combos por parte de Ako, Nair a Backer, 48% a 32. Ahí lo presiona, le tira los Nair, los Super, todo lo que puede. Sin embargo, lo agarra Uy, Sky, lo lanza ahí. para afuera, pero regresa ahí. Ok, ahí le castiga ese roll con el Nair, 72-67%. Ok, ahí le pica la cola, le tira un jab, le tira un backer, que no es suficiente todavía, 109%. pero está de regreso al stage. Y ese pequeño error casi le cuesta la stock a Skylar. Entonces vamos a ver cómo se desenvuelve esto. Estamos viendo que como poco a poquito estamos Skylar dominando, pero así como de un momento teníamos a un Ako con ventaja de porcentaje, pues ahora Skylar está haciendo lo mismo y con esto se lo lleva fuera del stage. Conecta, creo que es el primero que conecta, Y le da la otro primera a stock. Upper. Que ha perdido Ako de esta match. Sí, mi Leo, aquí todos entendemos ese lenguaje. Ok, ahí la primera stock, la tomada por parte de Sky, 34%, 137, ya de cualquier cosita se va. Ahí le mete un chingasillo, 47, ese Fer ahí castigando el roll. Que conectó de alguna manera. Sí, ahí ni le pegó el Southpaw, pero ahí le pegó a 59. Intenta regresar a la leche, agarrar el neutral ahí. Regresar otra vez al punto donde Ako pueda tener un golpe. Lo que necesita él ya nomás es un golpe para poder quitárselo. Pero como le está dificultando este Sky. Sí, lo pueda está dificultando conectarlo, ¿no? bastante, Sí. pero al Y fin ahí lo lo logra. tenemos. Ahí Al un fin. jab a Upper. Ahí las alabanzas por parte del Laco. Ustedes no las escuchan, pero yo sí. 96 a 4%. Le lanza, le está aventando cosas, Le está aventando Sí. así hasta el plato. Pura basura. Ahí Sí, está sacando, pura ¿no? basura ese personaje. Digo, ahí está el Nerd. 37, 44%. Uy, Poco a quiere poquito va recuperar. achicando la ventaja. Sí, ahí le hace un Nep Throw. Un backer se sale, lo persigue, pero el recovery de Rob es muy Otro bueno. up tilt que no. Y se lanza. ¡Uy! Casi se la avienta, Casi se hace la cachonda. 120 a 79, 92%. Lo sacan, el Laco lo sacan fuera. Ahí está la presión y todo el Sí, side ahí el y acaba con la read segunda perfecto. stock. Último stock para Sky. 120 a 0%. Ahí el backer en toda la cara que no le conecta. Down smash, Nair, caratazo. Ahí esperándose caer el yoyo, pero no lo tiene. Y ahí casi ya
lo tenía, pero ahora sí Ako logró hacer ese tech para escapar del down smash que usualmente hemos visto que le conecta a Ako este Skylar. Entonces aquí ya está poniendo un poquito de la cosa. Ako con 146%, pero todavía tiene dos stocks y Skylar aquí con un 62%, pero... Uy, con esto se fue al cielo, amigos. Última stock para ambos. 62%, esto está recuperable, ¿eh? Sí, Sí, todavía cualquiera no puede canta ganar victoria a ahorita. nadie, exactamente. Hay muy buen tech hacia atrás. Ahí los dos hacen Los spot dodge. spot dodge, el miedo y los nervios, Sí, amigos. vuelve a hacerlo hacia atrás, no hay castigo de 88 a 20. Oh, Uy, lo quiso alcanzó hacerle el muy cero bueno ahí por parte de Ako y agarrarlo antes de que lo trabara con el trompillo para que no se me enoje el Leo. Ahí le pica la cola, lo agarra, lo lanza para atrás, 108 a 63. Ahí está volviendo a agarrar un poquito de terreno Sky. Uy, lo agarra, lo lanza para atrás, para adelante. Ahí la presión, lo deja regresar ¿Qué y fue esto? pues cosas de Roy, ¿qué te puedo decir, no? El hitbox enorme del cuerpo de Rob le arruinó el juego a Skylar. ¿Qué puedes ver? Pero pues amigos, le dio la victoria.